Асхыс аймаандағы Ис аалның ортымах школазы улуғ. Проектче 300 пала кӧріл парған. Наа ӱгредіг чылында 159 олғанны сахтапчалар. Пу ох ӱгредіг учреждениезінің холына паза ікі школа кірче. Софроннардағы пасталығ полча, анда 10 пала ӱгренер. Таштып пилтіріндегі тоғыс класстығ школада пӱӱл 60 олған піліс алар. Ӱр ниместе пу школаларда наа ӱгредіг чылына тимнен салғаннарын ӧнетін комиссия кӧр парыбысты. Андар ӱгредіг устаназының паза сыныхтығ органнарның тоғынҷылары кірчелер. Пірсі ӧӧр тӱзірҷең тиріглерні, учреждениедең сығар чолларны паза даа пасхазын сыныхтапча. СанПиН кирексіністеріне алынҷа хайығ салылған. Полған на класстың ӱгренҷілеріне килістіре парталар, кирек син чарытхы, иң кічіглеріне кабинеттӧк хол чунып алар оңдайлар пічікке кирілген. Ол тізең СанПиН кирексіністерінің чардығы ла. Каждый надзирающий органнарның постарының требованиелері и законнар алысчалар, конечно. Ну, піс в первую очередь оларның зархын требования стараемся прай иптеп ит саларға. Потому что олар, как надзорниктер, олар идӧк, ну, как бы, да, штрафтар может поларға улуғ, и ам хотим по каждому работать, и каждый штраф прай ӧсче. Истегі ортымах школада халғанҷы туста чахсы алызығлар пол парған. Ирткен часхыда ӱгренҷілер наа спортзалға кіргеннер. Ол тоғыс федеральный программаҷа иділген. Пу наада тізең 2 миллион 400 муң салковайға ӱгредіг учреждениезінің прай 96 кӱзіне алыстырылған. Пу тоғыс идінҷектің хабазиинаң апарылған. Мынаң мындар чарытхы палғалызын ачылыбызар сурығ турча. 37 чыл аразына ол иргілен парған. Пу чылда ам уже тимнелче пӱдірер котельная, которая тоғынар, ну, угольда, на твёрдом топливе адалча, я. Паза тоже ӧрінібіске, пістің пу филиалларда адан анда турғыс пирерлер модульный котельныйлар, ол прай пӱӱл полар. Аннаңар мындағ алызығлар пар, олар пісті ӧріндірче, палаларға, ниме, хайди тигі, ӱгренерге прай нимелер создаваться полчалар, я, условиялар. Асхыс аймаанда прай 56 школа, олған сады саналча. Оларның полғаны ла 10 августха теере сыныхтал парарға кирек. Специалисттер танығларының кӧп сыбызы наа ӱгредіг чылына тимде. Хайзында ол пу тоғысты ит саларға алай читпестерні тӱзедібізерге халды.